Mapu mai ai wheau ma tiunte o le aso Samoa. O le antātou tampo i antu i le antua. O maia, i tātou ala langa fia fia i le ali. I tātou ala langa i le pampa o lo tātou o le tanga. I tātou o antu i ona luma ma le vi inga. O wao le ali o le antua sili lea. O le tupu te le lava o ia. Sili i antua o malava. O tātou te tālo mo le ngang pa ia. I lingi mai alo wa nganga le li ie. Pe soa ni mai lo mātou vai whale nganga. Pa tūtu muina o mātou lonto, i le tumu ato antoa la ufio. Ina ia o mātou i loa na tāpo i antu i la ufio. I le nganga ma le wha mao ni lava. A nganga pa i ai, a fio mai. Wāua mātou wāla au, maole atu. E alai le suafa ma malo Yesu ke riso. Lo mātou wari ma lo mātou whaola. Amen. O le whaita uina o le whiong pa ia le antua. O le tusi whiriwhiria mai le whengaing tuai. I seia ilo na mta upo e whaas ful ma le iwa. A lonu fwai upo e siful ma le tolu. Whaanganta mai le siful ma le ono. O te whaita uina. O a whiong pa ia lo tātou wali. I a langa oe le langie. Ia oli le lalo langie. Ia leo te tele o tau maunga. Ma ia ala langa fia fia. Wāu wha mawhana whanaina e le ali ilo na nuu. Wa ia alofa foi on tangata ua tinga aina. A wafai maisi ona. Wa la foa ina au e le ali. Wa ngalo mai au i le ali. E ngalo e il fafine lan tama wa susu. Na tele alofa i le tama alo na manawa. Ai lava e ngalo i ante i lantou. Ai le ngalo lava oe i ante au. Ia whamanuia tele mai le antua. Tātou whaitau whalongolongo ia nā whionga pa ia. Ma ia tū mau atu pe ia ante ia lo na lava vi inga. Nei se iao i whavavau lava. Le tātou vi antu i le antua. I le pese o sa unia.
launga le suafa mamalu o le antua le tamā, le antua le alo, ma le antua le angang paia. Amen. O le tusi o Isaia, sa whaita uina, i lona mta upo e fas, fulma le iwa. I whao ngā ina le whai upo e fulma le toru. Pai mā tātou matua. I alanga oe le langie, i oli oe le lalo langie, i leo te tele o tau maunga, ma i ala langa fia. Ua ua wha mawhana whanaina e lea li lona nu. Ua i ala lofa fwoi i ona tangata ti ngā ina. O le manatu au tu e fia whata ua ina. O lo tātou son tanga alofa ma le antua. O lo tātou son tanga alofa ma le antua. O le son tanga po o le whaia. Tasi le vaenga tā ua o le soi fuanga. E le te tau o na whatauanga vale i eise tasi. O le ala le tuli matai e pēa. Ma matai tu e ni whi. E ni whisanga inga o Paolo. E maise o a inga. Le ala so tanga ua mafuai. A o le ala whaia ua si ai le wharasinga tā. E tuli loa ina ia manino. Ia manino lava au o whala. I le whapongai. Ia whi mālamala mai i tu e lua. O le mea ua mauti noa. O le tangata malona whasi no manga. O le tangata whai malona tupuanga. Whai mai le mautau awe le au whai uta. Ma le au whai tō wha. E uina ese o tātu puanga. E tāte whitai ai lava i o ngawha. Tā ua tele mea nei o ngawha o ainga. E manino ai lo tā sontanga. Malo tā whai a. E ase sila i le tusia mātai o. O lo a mata lava tusinga. Ale whai evangelia i le tala i le ngawha o Iesu. O lo whapea mai. Whānaua e Aperamo i Saako, na whānaua i Saako o Iakopo, na whānaua i Iakopo o Iuta Maunouso, na whānaua fo i Iuta o Whāresa ma Sera mai a Tamara, whānaua i Whāresa o Esaroma, whānaua i Saroma o Arama, whānaua i Arama o Apinatapa, whānaua i Apinatapa o Nasona, mwhāsolo i fo i lava le ngawha umile nei, se iau ina soi fua mai Jesu. O lo tāso o tanga mauti noa lea. E ui le tali tō nunga i lantou i aso ana mua. O Samoa mauna tangata. E tupunga mai le atua sa nofo i le langi tua iwa. O tangaloa a langi. O ana tō finga sa aina ai nuu mai tu malo. E ina ua fontu anta o malama. O le aso fau. Ma ua whana e le tai o le sauntonga. Malama ai ulungalu lo tātou manuia. Pea na walo ia i Isaia. Wā whauta. E tōne tau pōu ma whanau mai le tamatane. Lātou te whaai ngofo i ante ia o Emanuelu. O lona uinga pe a whamatalaina. Wa i ante i tātou lea tua. O le taso tanga mauti noa lea. Peitai. Le tala whasolo pito i Israelu. O le vaitaimi o le tāwheanga. E leo se vaitaimi whaingo fie. Wā sa uwhiti ai le nu o le atua i le au pōngi sā. O ti ngā ma mawhatianga o le nofo polonga. Ma le nofo to i lalo ai. Le matui tui o le whaau nu ua. Inu ese. Israelu sa whaau arunga i lo nātou tau. O le nu whirwhilia o le atua. Wālo whangia, o le nuu sa o si whea ngainga ma le atua. A o le nei wa vea mapolonga i Papelonia. Yerusalema le aipa ia. O lo nātou tofi lea mai le atua. Wane. A lea ua montusia lo nātou sootang. O whaangalo e le nuu lo nātou atua. Tā lofa ia Israelu. O lea wa solo le falute
ma ua masofa le feagaiga ua ua faia lava o latou loto ua ifo i tupua ua latou saʻili i mea faatupumala o mea matagā ma le inosia i le tusi a Isaia e pei ona faitauina o loo mafuli lava tusitusiga a le perofeta i le aʻoaʻiga o le nuu ma valoaga i mala ma puapuagā o le afeagai ma le nuu pe a le toe foʻi i le alii ae foʻi o lea lea se tāua o le toe foʻi i le alii foʻi te toe sosoo le sootaga ua motusia talu le tagata agasala sei toe faamaopopo o le faiā ua malepe ma sei toe faufau le gafa ua manunu ma ua le manino mai ui lava i le manuʻa sa i le vanonofo o Esau ma Iakopo na mafua ai ona motusia le sootaga faaleuso ana le toe foʻi lava Iakopo e faalelei ma Esau ina ia toe sosoo le sootaga se manu e leai lava se uiga o le ola le ala lea o le valaau o le perofeta o Isaia tulaʻi ia tulaʻi ina malamalama ua ua oo mai lou malamalama ua alu aʻe foʻi le pupula o le lā i ouluga se atua ina alofa tigā ona fulitua mai le nuu ae lē liliu lava lona alofa o le alofa e tumau e oo i le faavavau e taʻi o le valaau foʻi lea mo i tatou uma ina ia salamo foʻi faamaoni i le atua ua e tele foʻi taimi e motusia ai lo tatou sootaga ma le atua e aoina tosina o tatou loto i mea o lenei lalolagi ma gauaʻi atu o tatou tagata i le tiapolo ma na faaosoosoga o le afio mai o keriso i le lalolagi sei toe faamautū lo tasootaga ua motusia talu le tagata e ala i lona maliu ma lona toe soifu ua manumalo mai i le oti ma le tuuga mau amene sei o tatou tatalo le atua tolu tasi pai ae le atua mamalu ma le atua silisili ese lauafio le atua o lanu magagana o le atua o nuu matunuu ma malo uma o le lalolagi le atua lava lauafio Samoa ma ona tagata o e lava na ia i matou o ana nafi o le aso o ataeao e o lama i e luā e te tele au galuega e ofofogia au vavega e lē ma faamatalutalaina lou alofa ua e faasaoga le muina le soifua o lou atunuu ma o matou tagata faatauaa ua mapu mai lou atunuu mai feʻau ma galuega o le aso i so se tiute ma so se faiva ua e faaogā ina iai le soifua ma le ola i totonu o le mālō i so se matagaluega kompani ma faalapototoga o ekalesia kerisiano uma ma la latou galuega faaolaola o le tala lelei e maise o le tapuʻeina o le soifua faaleagaga ou tagata o nuu ma afioaga i o latou foʻi tiute ma galuega sa feagai ai o le gagauina o le vao o le faaāʻeina o le gataifale fanau foʻi a latou aʻoaʻoga o le tapuaiga tatalo o tinā ma tamā matutua ua se manuia o Samoa ma ona tagata faafetai tamā ua ua manuia mea uma ona o lou alofa ma lou faamaoni e faasili mea uma la matou faafetai ona o le taulaga tutasi in saunia keriso na ofo atoatoa mai ai le soifua e maliu ma toe soifua manumalo mai ina ia o matou maua le manuia ma le ola e faavavau le atua pai ai le ilava se mea lilo pe faanenefu i lau silasila mai le ala lea o lo matou tautino atu o i matou lava o tagata agasala ua matou to i lalo pea i le tele o faaosoosoga ua matou tau ma fai ai e ola na o i matou lava e aunoa ma lauafio ina ua matou maua le malosi ma le ola ma sapi i ou manuia
Ua mātou sa ili lo mātou lava lelei. Ma ua punti ai whai tu toa o mātou lonto. Ua mātou lea aro lo whai o mātou usua tangata. Ai maise o lau fio ma lau tana lelei. Pa ma ngalo si o mātou o tunu. Ma i lava i maunga te tele se i o i maunga iti. Ua wanu mia whaatasi i mātou ma le laulangi. Whetine ia iai lo mātou au natu i lau fio. Ona o mātou lava mana o leanga. O mātou wha mau lano atu i au luma. Alofa wha mama i mātou. Ma ia pa ia o mātou o langa. E tau ave ai whe au o le tala le lei. Ta lia mai la mātou whanto e senga. Ma ia toi avantu i mātou ma si o mātou o tunu. I le mawhitanga whaatasi ma lau o fio. Ina ia o mātou wola ai se o langa. Ua whapa i aina. Ma whanau fo wina ina ua mātou salamo o wha maoni. Ma whātua tu atu ila ua fio le li o le ola. Le atu alo whae. Mātou tu tālo atu. Se ie alo whangia si o mātou o tunu o Samoa. Maona tangata. Ma ia wha ma ite pēlo wa nganga so swani. Mea le lei a wase manuia si o mātou o tunu o maona tangata. A ia sili foi na wha marusia so i fua whale a nganga. Wāne tautua ina o lau fio ma lo e whamavau. Whamanuia ta mai ta itai si o mātou o tunu. Whamanuia fo i tangata anu uma. Ma i lama i tumutumu se i o i stoe tangata. Alo whangia i kāle sia kerisiano uma. Ma la nātou ngā ruenga mori mau ina ia tupu pēr maola. Lo ma lo e whamavau. Pe soa ni mai. Ina ia mātou mo whai on sa unia o mea uma. Mōle vi inga o lau suafa mamalu. Pamanuia ta mai a Samoa maona tangata anu uma. Mātou tu tālo le li ie. Lawea i mai mātou mai whainga tā ma pua ngao le neiola. Pātau ma mao mala ma whaala ve lame whaale nātura. O onge ma whaa mai o mafui e malo longa. O matangi ma whaa. Ma so se afianga lava. E afia ai lau whanau whātua tua. La vea i lantou fia maua le son swani. Pa mai se foi lo nganga i e whano noa. Tātou ma lau fio e manu iai mea uma. O mātou tu tālo ia. Fantasi ai ma tu tālo rilo lo i ai o fina ngalo malotu. Whaia pēa i ai lo lava fina ngalo alofa. E leo lo mātou whātau anau. Ia tu mau mai pēa i o mātou lunga. Malunga o lau whanau uma i le lalolangi. Le manuia ma le file e mua le atua le tamā. Le alofa sili ese o Yesu Keriso. Ma futa ina pēa i mātou e lo wanganga. Nei se i o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen.